Je mŕtvý. Dajak si ty bral? Ja som ho zjedol. Poď sem, láska moja. Veľmi sa mi páčiš. A ja sa ti páčim. Požič mi nožík. S tebou by som deti nechcel. To čo si spravila? Ja milujem teba. Ale ja som tvoj brat. Tak potom choď do pekla. Tak vám treba. Už nikdy sa nebudem do lesa vystrať, ale domov.